Vamos a leer la Kaypi imata kaypi sumajmanta qhawarikun? Kawsay fe kawsayta apaspa paykuna llakiypi kashanku, jinapi paykunaqa juchasninkuta pampachanku, juchasninku pampachasqan kasqanmanta ima sonqo paykunaman chayan, ah juchasniy pampachasqaña kusisqa kani nispa graciasta paykuna qonku chay sonqowan paykuna kashanku. Chanta ñuqa phisqa p'unchaypi taripani hap'ini salvacionta, hina sonqon runaqtaqa imallapis kanman hinallamanta ukkunaqa k'acha kani nispa qhawarikunku, hatun yachinku sonqonkunta hinamanta ñuqa chiqatapuni manchay k'acha kani nispa, chantapis ñuqa riqsini Bibliata. Y askha imaspi qankunaj sonqoykichisqa Bibliata rejsispa chantapis astawan llojsirispa mana kanchu pipis chayta jinallamanta pasarqochejqa pisi runaslla chaytaqa jinata ñuqa kay fe kawsayta k'achapaykachani chantapis uchikanta uchikitantawan jatun yuyarin chayqa imarayku jina pastor predican ñuqa mana jinata predicaymanchu ñuqa astawan allintachá ruwayman nispa qhawarinku. Y askha kutita paykuna jina sonqonkupi t'ukurinku mana siminmanta chay lluqsinchu kanpis pero paykuna jinata qhawarinku. Iskay kaq Reyespi suqta t'aqayninpi kaypi manchay k'achapuni qhawarikun. Kuti profetasqa Eliseota nerqanku maynejpichus qanwan tiyakusunchej chay cheqaqa ancha k'ullkuña nispa. Imaraykutaq ma jamunkuchu? Imaraykutaq pastor predican jinata chayraykuchu mana runa jamun? Tukuy imaymana t'ukuycha chamun kayqa k'ullku nispa qhawarinku runapis orasqanku evangeliotapis parlarisqanku askha runa kaypi tantakunku kayqa k'ullkuña nispa haku mayu Jordán mayuman nispa paykuna nisarqanku sapa uj vigata apanankupaj chaypi tiyanankupaj pero profetata imatataq nej kanku riy nispa qampis ñuqaykuwan riy nispa Jordankama paykuna rinanku karqa chayman sacha k'utuq risarqanku profeta mana allintachu k'utun nispa pay imata ruwanqa nispa paykuna nerqanku ñuqanchispi kaqqa manchay ukhu jatun manchay k'achapuni kasan uj wawqi masi salvacionta jap'isqa chantapis payqa phiñarichiwanchis imapis jamuchun cheqatapuni ñuqa astawan allin pastormanta kani ñuqa qhawani tentacionpi urmasqankuta mana pastorqa jatunmantachu lluqsirin chantapis pastorqa Diospaq palabranta parlan Bibliapi kasqanta askha llakiykunas kapuwanchis kay fe kawsayta apaspaqa ñuqanchis riqsinchis ñuqanchis riqsispa ñuqa warmiywan tiyasaspa askha kutita sunquyqa ujinataq sunqu warmipaq sunqunman warmiq t'ukusqanqa qhariq t'ukusqanqa ujinataq ñuqa warmita uyarini chayqa warmi nin pay razonniyuq kasqanta pero ñuqaqa qhawani payqa pantasqa kasqanta chayrayku kay tukuy kawsaypi mana kanchu pipis allin kaq ruwajqa o mana allin ruwaj kachu mana chayqa kay fe kawsaypi kay pachapi kay jatun salvación manchay k'achapuni chayta jap'inchis ñuqanchis chay runas kay salvación manchay kusisqa kasarqanku uj watamanta iskay kinsa tawa wata pasasqanmanta karunchakunku iglesiamanta ashkhas salvacionta jap'ispa paykuna kusisqa kasarqanku graciasta qusarqanku sapa p'unchay paykunaqa kusisqa kasarqanku chantapis jinapuni kasan tukuy imaymana tiyan manaña iglesiaman rinkuchu imata kan uj p'unchay mana Biblia ñawirinay mana oranay imata kanman nispa jina pisimanta pisi paykunaqa karunchakunku sunqunchis jinata sunqunchis pisimanta pisi ripun kay pachaman Kay pachaqa ma runaj pacha mana Diospatachu. Ñuqa 1962 watapi kay salvacionta hap'ispa ñuqa uyarini askha pastorespata palabranta uyarini. Ñuqaqa sumaqmanta kayta qhawarini. Jesús cruzpi wañuspa huchasninta pampachan hinata Bibliata hina Bibliapi nin. Hina qillqasqa kashan huchasninchis pampachasqaña kasqanta. Chantapis tiyan runas nisanku runasqa parlasanku wakinkuna nisanku sectata hina ñuqata qhawarisawanku. Señor Jesucristo huchasniyta pampachan chayrayku ñuqa chiqan kani nispa nini. Pay llimphuchawan kayta haqayta mana. Jesucristoqa tukuy imamanta llimphuchawanchis mana ima hucha kanmanchu sunquykichispi hina kay fe chiqa feyqa kashan hinata Jesús ruwan. Pero hinapis chay chhika runas chay chhika pastores sumaq runa karqa chantapis allin kaq yachachina wasi teologiamanta lluqsinku paykunaqa menosprecianku mana allintachu qhawarisanku Jesuspaq cruzninta. Jesús cruzpi wañun wañuspapis qhasipaqchu wañuman manachu huchasta pampachan hinata paykuna nispa hinanku. Huch'uy kaspa hinan Bibliata qhawarinaqa ñawinchiswan ñuqanchis runaswan tiyanchis. Uj kuti profeta Eliseota nirqanku maynaqpichus qanwan tiyakusunchik chay chiqaqa ancha k'ullkuña Jordán chayniqman rinanchik chaypitaq sapa ujninchik khurkusta k'utuspa chaypi tiyakunanchikpaq uj wasita ruwakuamusunchik nispa Eliseotaq nirqa rillaychik nispa. Ashkha runa salvacionta ashkha runa salvacionta taripaspa huch'uyña karqa chay culto ruwanankupaq chayrayku Jordanman paykuna risarqanku chaypi uj kuraqña profeta karqa chaypi salonta ruwanankupaq maderata k'utusarqanku. Profetata nirqanku qan sayk'usqa kashanki ñuqaykulla risaqku nispa pero chantapis wakinkuna nirqanku mana qampis rinayki tiyan ñuqaykuwan nispa. Paykunaq kawsayninpi ima llakiykunapis kaqtin uj t'ukuy pichus chayta riqsinman kaypi sumaqmantapuni kashan pichus manchayta Biblia ñawirin chay siervoq palabranta allin kaqta qhawarispa paykuna imatataq ninku qanqa kuraqña kanki saqisqayku nispa mana qampis ñuqaykuwan rinayki tiyan nispa nirqanku. Ari ñuqa risaq ñuqapis risaq nispa nirqa Eliseoqa. Kaypi rikhurimusqan mayk'aqchus kay llaki lluqsimunqa chayta mana yachanchischu. Uj chayta sumaq yachan chayqa imataq kaypi sumaqmanta kashan? Dios ñuqanchispaq qayllalla kashan chay. Diospi qayllalla kanchis chay. Uj kuti ñuqata telefononiqta waqyamuwarqanku. Yacharqanku sutiyta, telefonoyta. Paykuna rantisqanku. Pitaq rantinman hinata ñuqa kaypi kasani nispa. Anichu qan tarjetaykita apaykacharqanki? Ah, imachus si nispa paykuna qhawarirqanku, warmi ñuqawan khuska kasan nispa. Qanqa bancoman hamuy atiwaqchu nispa niwarqanku. Bancopi tarjetata apaykachasqanku sutiypi. Chay kutipuni ñuqata waqyamuwarqanku. Ari ñuqa kuraqña kani. Mana ñuqa riqsinichu. Kunan patrullata watumunay tiyan nispa chay sunqa lluqsimurqa. Ñuqata patrullaman rirqani. Ñuqa waturiyta munaykichis nispa nirqani policiaman. Imata waturikuy munanki nispa. Hinata ñuqa bancoman waqyamuwanku imata ruwanay tiyan nispa. Chayqa estafa ama kasuychu nispa niwarqanku. Chay rato waqyamuwarqanku. Qanqa chayamunkichu nispa. Mana kayllapiraq kasani nispa nirqani. Chantapis policiata waturqanku. Waqyamuwarqanku. Chantapis nirqanku cambiamuway a ver nispa. Ari ari pitaq qan kanki nispa. Qanri pitaq kanki. Ñuqa policía kani nispa warikuykamurqanku. Policiataq ñuqa paykunata wawqimasisman chayta willarqani. Chaymanta huk wawqimasi pastorta estafay munanku chanta pay hamun chantapis bancoman rirqa mana ñuqa chaypichu kasharqani ñuqataqri Diospaq gracias niqta iskay kutitawanraq waqyamuwarqanku kunan ñuqa chayta sumaqman yachani ñuqa imanita paykunaman nirqani kunanqa manaña ch'awkiyawankichischu nispa manchay kusisqa kasharqani chayrayku pacha qusarqani 50,000 pastorqa estafachikurqa nispa pastor huk supar chiqatapuni ñuqa sumaq umayuq kayman chayqa hayk'a kutita chayqa kanman estafasqa nispa payqa qankuna chayman yaykunkichis chayqa huk hina kanman qankuna t'ukurisqaykichisman chiqatapuni imatataq nin qanpis ñuqaykuwan riy nispa paykuna profetankuta nirqanku Eliseota qanpis ñuqaykuwan riy nispa ñuqayku qankuna qhawariychis Acha mayuman yaykuykurqa Acha mayuman urmaykurqa manchay 10 metros ukhuman mana 2 3 metros chay yaku corrienteqa manchay kallpayuq kasharqa mana karqachu pichus nada yachaq kunan señor mañasqalla karqa imata ruwasaq nispa nirqa Eliseotaq nirqa mayman urmaykun nispa Eliseo maderata hap'ispa achaqa tuyturirqa yakupataman Tata Diospaq atiyninwan ñuqanchis hinalla kawsanchis kay kawsayta chayqa wakin kutipis qhawarinchis sumaq atiyninta Tata Diospata ñuqa huk kuti wasipi kasharqani hinamanta teléfono niqta waqyamuwarqanku pastor huk wawqimasi wañusan nispa waqyamuwarqanku paytaqa escorpión khaniykusqa nispa ñuqa mana chayta sumaqman yacharqanichu wawqimasiri Liberia Africaman rirqa chaypi llank'asarqa pay puñusaqtin chaypi pichus agujawan clavaykunman hina chanta pay qhawarirqa mana imapis karqachu kay wawqimasiqa imataq nispa qhawarikurqa mana imapis karqachu chaymanta pay watiqmanta puñuykullarqataq q'ayantinri Payqa jatarikorqa, ñoqa puñusajtiy pichus agujawanpis t'ojsiwanman jina nispa payqa nerqa. Chayqa escorpión nispa nerqanku. Imayna escorpión kanman nispa payqa mana chayta qhawariyaterqachu. Chantari pasarqa kinsa phani paqarini karqa apaychukusqa kasarqa, bañoman riy munani nispa. Chaypi pay cuenta qokorqa. Pay bañoman risajtin chayman risajtin payqa desmayarqa, chaymanta qhepanta rerqanku payqa wañusarqaña. Usqhayta carroman payta wicharichispa hospitalman aparqanku. Doctortaq nerqa apakapullaychis payqa wañunña nispa, mana atikunchu imatapis ruwayta nispa. Kay runaqa escorpión khanisqa karqa, imaraykutaq payqa qankuna hamunaykichis karqa khanisqa kasaspa nispa chantari. Kunan hamunku mana ñan kanchu yanapariwayku nispa. Chaymanta waj hospitalman rirqanku, chaymanta kikillantaq chaypi nirqanku. Chantari kay runa kay wawqi masi manaña samasarqachu. Chaypi kinsa doctores karqa. Payqa paykunaqa turnakuspa payta samarichirqanku. Chiqatapuni mana karqachu ni imaymana pay kawsarinan. Chantapis director wajyamuwarqa Liberiamanta Joan Choi payqa khanikun Scorpio nispa pastor joven Joan Choi Dallas Estados Unidosmanta karqa. Chiqatapuni payqa aywayejman rerqa voluntariomanta rinanpaj, pay jinapi payqa wañusarqa. Mana ima ñanpis karqachu, chay noticiata ñuqa telefononejta uyarerqani. Parlay atimanchu Joan Choiwan nispa, ari ari pastor niwarqanku. Joan nispa ñuqa nerqani. Joan, qan uyariwankichu palabrayta nispa. Ari pastor, uyariyki nispa. Payqa parti wañusqaña kasarqa. Qanqa khanisqa kashanki escorpión Africamanta khaniykusunki. Chantapis nisawanku wañusanña nispa, qanta khaniykusunki. Qan kayman hamuwaj chaypis manacha kawsariyta atiwajchu. Chantapis chay veneno sonqoykiman chayanqa chayqa wañunki. Doctor mana ima kawsarinaykipaj kanchu nispa, mana ima ruway atinkuchu nispa nerqanku. Pero ñuqa Joanman niyta munarqani, Joan nispa, qan uyariwankichu nispa, ari pastor nispa pay nimusawarqa. Ñuqa kunan paqarin ñawirini Bibliata. Isaías 40 imaynachus kashan chayta. Pikunachus Jehovapi suyakunku, paykuna tarinqanku mosoj kallpata. Joan wañusarqa. Chanta pay aeropuerto Dallaspi payqa willasawarqayku. Chay Iberiaman Dallaspi tatanqa aeropuertopi manchay kallpawan oqllaykusqa nispa. Ñuqataq payman nerqani, Joan sumaqta kayta uyariway nispa, ari pastor. Qantaqa escorpión khaniykusunki nispa. Chay ratupi qanqa hospitalman hamuwaj, pero qanta khaniykusunki escorpión nispa. Chaymanta 12 phani pasarpayasqa. Y venortaj tukuy cuerpoykiman ñayaykun nispa. Qanqa wañusanki nispa. Ninku qan mana atinaykita kawsarita ni iskay phanillatapis kawsanaykitaña nisanku. Pero Bibliapi ñawirini ñuqa. Tata Diospi atienekuspa suyakuqkunari watejmanta kallpata hap'inqanku. Isaías 40 t'aqayninpi 31 ch'illayninpi hinata nisan. Allinta uyariway, qanqa kay venenota atipay munanki chayqa mana kallpaykiwan atinkichu, qanqa mosoq kallpata tarinayki tiyan nispa. Chay venenoqa sunquykiman chayanqa chayqa qanqa wañunki, qanqa mosoq kallpata necesitanki. Imataq kaypi sumaqmanta karqa? Isaías 40 t'aqayninpi 31 ch'illayninpi nin. Tata Diospi atienekuspa suyakuqkunari watejmanta kallpata hap'inqanku. Kay palabra kashan Diospata. Diosqa mana hayk'aqpis llullakunmanchu. Qanri? Diospi suyakuy. Ñawisniykita Diospi churay nispa. Chantapis mañakuy Diosmanta nispa nirqani. Chantari Dios mosoq kallpata qusonqa qaman, chay kallpata qusqayki nisunki chayta qusonqa nispa. Qan Tata Diospi atienekunki chayqa mosoq kallpata qusonqa. Mana qusunkiman chayqa Dios llullachakaman. Diosqa mana hayk'aqpis llullakunchu. Kayqa chaqapuni kasqan qan wañunaykiqa. Pero qanqa Diospi atienekuy. Ñawisniykita Tata Diosman churay nispa. Qanqa Diospi apoyakuy nispa. Hinamanta Diosqa qanta mosoq kallpata qusonqa. Kunankama Diosqa qhelqasqa promesata paykunanpaq. Ni hayk'aq Diosqa t'aqanchu nitaq llullakunchu pichus Diosman qayllaykunku chaykunaman. Qanman kay promesata qusunki. Tata Diosman apoyakunaykipaq, Tata Diosman ñawisniykita qhawarinaykipaq, Diospi suyakunaykimanta. Diosqa mosoq kallpata qusonqa qanman, hinapuni kanqa. Y mosoq kallpata qusuqtin qanqa hayk'a kutitapis atipayatinki chay escorpionpaq khanisqanta. Hina chay kashan Jesuspi creeyqa. Ñuqanchis qasqa huchasta ruwanchis. Ima Bibliapiqa nin cheqan runa ruwasqanchista hina qhelqasqa kasan. Chay palabrapi creenchis chayrayku ñuqanchis cheqan kanchis. Kaypiqa mana allinmantachu kasan pastor Oxparpaq nisqanqa ni ancianoq nisqanpis. Diospaq palabran pastor Oxpar nin chayqa qankunaqa chiqniychispis pastor Oxparta payqa mana allin kaspa hina, pero kayqa Diospaq palabran kasan chayta qankuna hap'inaykichis tiyan. Chantapis Diosqa imapaq qankunata ch'awkiyasunkichisman? Aburrisqachu kama? Mana. Payqa kutichimuwanchis. Suqta chunka suqtayuq librospi Bibliapi kayqa Diospaq nisqan kasan Diospaq palabran. Dios qanta yanapasunki. Ñuqa wakin kuti ñuqa qhawarini. Huk kuti waqyamuwarqanku telefononejta pastor kay wawqi masi internasqa kasan nispa. Chantapis ninku mana payqa kawsarinanta ni iskay p'unchayllatapis payqa kawsarinqachu nispa. Payqa hospitalpi kasarqa. Chaypitaq uj wawqi masi kasarqa ñuqata nirqani payta rinanta. Y ñawpaq p'unchayninpiri tardestunpi wawaywan ima kinsantiku ñuqayku Ponchuman rinayku karqa, chunchunejta risarqayku. Chaypitaq nirqani warmiyta, munasqay haku uj phani ñawpaqta nispa. Nichu chayta warmiyta ninchik chayqa riy munanchis kanpis, hinata paykunaqa p'akikunku. Chay p'unchayta ñawpaqta rispa hina rarqayku allinmanta. Hospitalman yaykurqayku, chayman yaykuspataqri chaypi sanatoriopi kasarqa. Wawqi masi chaypi winkusqa kasarqa, mana ima señalpis karqachu kawsarinanpaq. Warmintaq chay wawqiqta uman k'umurisqa kasarqa, chaypi qhawariwarqa ujtawan payqa umanta apaqallarqataq. Imamantaq kay wawqi masiqta ñawpaqinpi kasarqa, payqa waqasallarqa. Chay wawqi masi niraq wañuychu kanpis, pero paykuna sunqunpi chay wawqi masi wañusqaña kasarqa, hina qhawarisarqanku paykunaqa. Kunanri kay salapi ñuqa sutikuni Oxupar. Pastor Oxupar nichus hamuyman karqa chay imataq kanman karqari? Jesus hamunman karqa, imata ruwaman karqa Jesus? Payqa kay wawqi masita qhawarispa imata ruwaman karqa Jesus? Chayrayku sunquy ukhupi Jesus kasan, kawsan, ñuqawan kasan. Dios llank'anqa ari nispa. Wawqi masi kinchuwan qhawariway. Payqa kawsasqachu wañusqachu kasarqa, watimanta payqa ñawisninta wisq'aykurqa. Doctor nisanku mana kinsa p'unchayllatapis kawsarinaykita. Imata ñuqa t'ukurirqani? Jesus hamunman karqa ñuqaniqta, imata ruwaman karqa? Mana ñuqa yachinichu, payqa predicashanmanchu karqa, ocupasqa kashani ripusaq nispachu niman karqa? Pero Jesus hinatachu wañuchiman karqa? Ñuqa qhawarirqani Jesus imatachus ninanta payman. Sunquypi imata ñuqa t'ukurirqani? Ñuqa ukhuypi Jesus kashan, chayqa chay Jesuspuni kasan. Wawqi masi Kim nispa nirqani. Ñawiykita kichari, sumaqta qhawariway nispa. Ari pastor niwarqanku. Qanqa cancerniqta kawsay. Chaymantapis ninku wañunaykita nispa. Jesus hamunqa kayman chayqa. Kay hermano qhawarispa imatachus wañusqanta, warmin llakisqa kasan. Saqirpayanqachu? Mana, hinamanta hampinqa. Ñuqapipis Jesus kawsasan, kaypi Jesus, entonces kaypi Jesus kasan, Jesus payta hampinqa nispa. Wawqi masi, Jesus qanwan kasan. Pay llank'arin chayqa, kay cancerqa mana imapis paypaqqa. 20 chininita pisimanta pisi ñuqa payman nirqani. Entiendewankichu nispa. Ari pastor nispa payqa niwarqa. Ñuqa ocupasqa kashani. Kunanqa sayari saludniyki kanan tiyan nispa. Hinamanta ñuqa Conchuman rirqani. Chaymanta uj semana pasarpayarqa. Chaymanta watiqmanta uj runa waqyamuwarqa. Pastor Jimchuwan kani nispa. Sumaq kallpayuq voznin kasarqa rimaynin. Ari imataq nispa nirqani. Qayna día controlta ruwawanku mana ima célula cancermanta kanchu ni mayqan niqpi cuerpoypi nispa payqa nisawarqa. Kunan ch'isiri? Ah, payqa sumaq kallpayuq kasarqa rimaynin. Ñuqari 1962 ñuqa Jesuswan tinkuni chay Jesusniyqa kawsasqa kasan. Señor Jesús, ñuqanchis rimarinchis ñuqa warmita nini ñuqa ripusani qanqa iglesiapi qhipakuy nispa. Haku iglesiaman ñuqawan carrupi nispa. Hinamanta huk promesata hunt'aspa hinayku. Chantapis ninku Tata Diospi atienekuspa suyakuqkunari watiqmanta kallpata hap'inqanku. Paykunaqa phawanqanku ankas hina Diosqa nisqanta hunt'anpuni. Chayqatapuni Señor Jesús ninchisqa nin pay wañun huchasninchisrayku. Huchasninchisrayku pay wañun. Hinamanta huchasninchisqa llimphuchasqa kasqan. Jesucristo huchasninchisrayku wañun. Pero mana chaypi creqkunaqa huchayuq kasqankuta nisanku. Chayqatapuni ñuqanchis huchata ruwanchis. Pero chayqapuni kasan Jesucristo castigota hap'in pecadonchisrayku cruzpi wañuspa huchasninchista pampachin hinamanta huchasninchista pay llimphuchan. Chayrayku pay tukuy huchasninchista hap'ispa payqa cruzpi tukuchan hinamanta tukuy huchasta hinata nisan Bibliapiqa. Ñuqataq wawqi masikiman nirqani. Uy, huk p'unchaykunasmanta pay wataqmanta wajimullawarqataq. Chanta niwarqa pastor alta qusawanku nispa allin risuchun nispa nirqani. Chantari domingo qhipan domingota iglesiaman pay hamurqa. Y culto phanipi payqa imaynatachus thaniyasqanta cancermanta nirqa imaynatachus kawsasqanta hina pay testificasarqa. Kay testimonio manchay k'achapuni karqa. Ñuqanchis hina kay kawsaypi kawsasaspa Señor Jesusqa imaynatachus palabranpi nin chay hatun yachayka Espíritu Santopi qillqasqa kasan Bibliapi kay palabra ñawiri ñuqanchis hinamanta Biblia niqtas Diospa sunqunta qhawariy atinchis. Manchay k'achapuni kay Biblia kasan. Señor Jesús hinamanta nin iskay kaq Reyespi suqta t'aqayninpi nin. Eliseospaq nirqanku huch'uyña k'ullkuña nispa culto ruwaqtin kay ñawpaqpa pisimanta pisi pisilla tiyarqanku hinamantapis pisimanta pisi yapakurqa runasqa. Diospaq gracian niqta runas yapakamun huchasnin pampachasqa paykuna salvacionta tarispa hinamanta yapakunku hinamanta iglesiaman paykuna chayamunku hamunku. Paykuna astawan ñawpaqpi ñuqanchismanta kasanku. Kay iglesia Iskay kaj Reyes sojta t'aqayninpi rikhurin. K'ullkuña nin kaypi, cheqapunchari, iglesianchispis k'ullkuña nispa. Qankuna predicankichis salvación hap'inqanku, hinallataq kasan. Chayrayku ñuqanchisqa Jordanman rispa sapa ujninchis viga hap'irispa rinanchis chaypi ruwasunchis chaypi sayarichisunchis nispa astawan hatunta ruwasunchis nispa nirqanku paykuna templota. Hinata runatajri Eliseota nirqanku ñuqayku mañakuyqa qan siervosniykiwan hamunaykita nispa. Ari ari haku nispa nirqa. Eliseotaq hinamanta paykunawan riporqa. Mana yachanchischu chay mikhusqa rirqanku mana chayqa Bibliapi qillqasqachu kasan. Kaypi rikhurin manapis mikhumanchu karqa hina. Uj runa hamun hachawan payqa maderata k'utusarqa. Manapis allintachu ruwaman. Ñuqapis campopi kasaspaqa k'utuni. Uqa chayta clavaspa kallpawan ruwaspa pisimanta pisi lugarnimanta chayqa lluqsin. Chayta takaykuspa uj kinsa tawata hina pisimanta pisi yaykun. Mana uj runa allin ruwan chayqa mana cuenta qukunchu mayk'achu lluqsqanta. Hinamanta hachaqa pisimanta pisi lluqsin. Pero mana runa cuenta qukuspa chaywan k'utsallanpuni hinamanta hachaqa mayuman yaykurqa. Runata nin Señor, kunan imata ruwasaq nispa. Mana chay hacha ñuqaypatachu mañasqalla kanpis, kunan imata ruwasaq nispa llakisqa kasarqa. Chaypitaq kasarqa Diospaq siervon. Payqa hachata tuyturuchirqa uj k'ullu k'aspi hap'ispa. Hina chaypi Diospaq hatun atiyninta qhawariyasunchis. Hachaqa sinchi llasa kashan kanpis metal kasqanrayku. Tuyturimunqa kanpis chayqa fierro kasqanrayku wataqmanta chay yaykumunqa. Pero uj mosoq hachata rantispa hachaqa hinata tuyturimurqa. Dios ñuqanchis chawpipi kawsarispa ñuqanchis ima ruwasqanchistapis Dios hunt'an, ñuqapis kikillantataq ñuqa kay kawsayta kawsaspa Dios ñuqanchispi kawsasqa kasaspa llank'arin. Chayrayku pachiquni, pachiquspa ñuqaqa chay wawqi masita escorpión khaniykusqa ñuqata payman nirqani Joan pastor parlamusunki nispa. Joan Choy, qanqa uyariwankichu? Ari pastor nispa payqa ñak'ayta nimusawarqa. Pay Dallasmanta lluqsaqtin tukuy kallpawan uqllaykusqa tatan payta. Uj chaypi t'ukurin chayqa niraq wañusaqtin Diospaq taypaq makisninpi wañuy munayman mana chayqa mana sentido kanchu nispa. Ñuqata Joan Choyman nirqani Joan nispa sumaqmanta kayta uyariway nispa. Isaías librota ñawirini chaypi nin chaypi nisan Tata Diospi atinikuspa suyakuqkunari watiqmanta kallpata hap'inqanku hinata nisan Bibliapi hina qillqasqa kasan. Qanta khaniykusunki escorpión chayrayku qan wañusanki nispa payta nirqani. Atipayta munanki chay venenota chayqa ñuqanchis mosoq kallpata necesitanchis. Hinata Bibliata ñuqa ñawirini sapa kuti llakini karqa chaypis sapa kuti chayta ruwaspa Sapa kuti ruwasqaymanta ñuqa qhawariy atini Dios imaynatachus qhawarichikusqanta. Joan qanqa wañusanki. Bibliapi imatataq nisan? Pikunachus Jehovapi suyakuqkunaqa mosoq kallpata tarinqanku. Jinata nisan. Mana chay junt'atiman karqa kan chayqa Dios llullacha kanman. Pero Diosqa mana jayk'aq llullakunchu. Qan Diospa ñawpaqinpi suyakuspa paypi Dios mosoq kallpata qosun. Qan atipayatinki chayqa chay venenota atipanki. Jinata warkhurqayku telefonotaqa. Chanta ñuqa wajyarqani Dallas iglesiaman Estados Unidospi. Ruwanchu wañusan chay escorpión khanikun chayrayku wawqi masis Dallasmanta tukuy tantarikuspa chay oray qallarichi nispa. Joan sumaq kanman qan riqsiy atinayki. Jinamanta tiempo pasaporqa. Chay ratumanta pacha Joan payqa Diospi atinikuspa suyakurqa. Chanta payqa puñusqa qhipakurqa. Qhurqurispa, qhurqurispa. Payta uj enfermera qhawasarqa y sut'iyayninpi enfermera payta qhawariq rispa. Pay p'uñuta asarqa. Qayna chay waynuku khanisqa hamun pay wañurpayanñachá nispa qhawariq rirqa. Y kama ñawpaqinpi kasaspa chay enfermeraqa chay maqt'aqa wañunan karqa hinata nirqanku doctores, pero payqa qhurqurisarqa, puñusarqa. Y chayta qhawarispa enfermeraqa mancharikurqa. Kayqa uj milagro imaynata pay kawsarin nispa. Chaymantapis doctor paqman rirqa, doctor, doctor punkuta kichariway nispa, imataq imataq nispa, hamuy ñuqawan nispa enfermera nisarqa. Paykuna rirqanku chaypi wawqi masi Joanqa qhurqurisarqa, puñusarqa. Qankuna yachankichis imatachus qhurqun y saludniyuq kaspanis sumaq kallpawan nispa qhurqurinku saludwan kasaspaqa. Doctortaq nirqa enfermera, ima hampita payman qunki nispa, mana ñuqa ima hampitapis payman qunichu nispa enfermera kutichirqa. Chaypi sut'iyamusaqtin payqa thaniyarqa, hampisqa kasarqa. Chakinqa chakin chaypi q'illchaykukurqa chantapis thaniyta qallarirqa. Tukuy ima kasarqa mana allin chayqa ashkha p'unchaykunaspi chayqa thaniyarqa. Ñuqanchik chawpipi Dios kawsarishan, Dios llank'asqanqa chay sumaqmantapuni kasan, sumaqpuni qhawarikun. Chay acha urmaykun. Amana ñuqata achata uqhariy niwaychischu, mana ñuqa chay atini kanchu. Pero chay achata tuyturichirqa, tuyturimusqamantaqa uqhariy nispa nirqa kay chillaypi. Manchay k'achapuni kasan. Ñuqa munayman tukuy wawqi masi hina kanaykichikta, Tata Diospaq siervonpi confianaykichista. Y mana Diosqa askha ocasionespi thaniyachin hampin unqusqasta. Tukuy chayta ñuqa qhawarini, imaraykuchus Dios ñuqanchiswan khuska kasan. Supayqa ñuqanchis ukhupi sumaqmantapuni llank'arin hatunmanta. Imaraykutaq wawqi masi tentacionman urman? Chay panayninchisqa payqa pastorllata uyarispa Pastor Park nispa hina kanman kanpis chay ratupi panayninchisqa ninancha karqa ñuqapis qanta creeyki qantapis creellaykitaq nispa. Kay kawsaypi maypichus runas tiyanku chayqa tukuy ima kashan. Sumaqmantapuni kashan ima ch'ampapis lluqsin ñuqanchispi pero Dios ñuqanchiswan khuska kashan. Ñuqanchis kay hallp'ata rantisaspa o rantinchis chayqa permisota construccionpaq hap'inchis chantapis kay hallp'aqa permiso quwanchis chanta paykuna urmachimunarqanku imaynata ayuntamiento atipasun nispa imayna kay hina kanmanri nispa Dios hinapis yanapawarqayku chaytapis qhawariyatillanitaj. Ayuntamientopi paykunaqa llik'irpayarqanku chayqa mana legalchu karqa chay edificioqa sayarichinan. Chantapis ñuqa Seulman hamurqani huk kaq juiciopi nirqanku chay ayuntamientomanta kunanqa chay iglesia kananmanta pampachananchis tiyan nispa chayman iskay kaq juicioman rillarqanitaq pero ñuqa imata yachani ñuqa Diosllapi apoyakurqani Diosllapi apoyakuyta atirqani ima imatapis yacharqanichu. Iskay kaq juiciopiqa ñuqaykuqa aqllanayku karqa huk abogadota chay juiciopaq chaypi huk abogado yanapawarqayku imatachus ruwanpis payqa mana allintachu ruwarqa atipachikurqa. Ñuqaykuri aqllanayku karqa huk abogadota mana yacharqanichu pichus allin kaq abogado kananta. Chayrayku gracias a Diosman qusarqani. Chay ratupi wawqi masi Pamontek payqa chay pachalla abogado lluqsisqa ni huk killapis karqachu lluqsisqan abogadomanta. Ñuqaqa chay wawqi masipi confiakurqani. Chantapis hinamanta payta aqllarqayku wakinkuna parlaq kanku abogadosmanta chantapis pero wawqi masi Monter Park imaynatachus llik'inankupaq t'unayanankupaq chay construccionta chayta llik'inku chayqa chay construccionqa paykuna huk killata suyarqanku kinsa iskay kaqpi kinsa kuti kaqpi mana chay pero paykunaqa mana hunt'arqankuchu mana chayqa paykuna llik'irqanku chaylla. Wawqi masi recién casarakurqa chay kuti payqa wawqi masi karqa payqa iglesiaman hamuq chay construccionpipis kasarqa ayuntamiento Sonchomanta chaypi infringisqa y tukuy chaypi waqayta qallarqayku mayqintaq llakiy karqa chayqatapi kinsa kaq kutipi chantapis chay ratucha t'unanqanku nispa. Director ayuntamientomanta kay edificiomanta testificasarqa imata pay niwarqa director ayuntamiento Chinchopi Kapusqa chaymantapis uj wasiman pay rerqa. Chantapis kinsa kaj p'unchaypi runa masinman nisqa ah chay iglesia kananmanta iglesia kanan nispa payqa kutichisqa imarayku imataj qan rejsinkichu ah chay iglesiaqa pastor Uxuparpata ari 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 nispa pastor Uxupar manchay rejsisqa manchay k'acha mana allin risonqachu qanman paywan maqanakunki chayqa nispa nerqanku. Chay directorqa jinata payqa siminmanta ñuqaman rimariwarqa. Jinata permisota qowarqayku chay construccionpaj. Ah karqa uj wawqi masi uj runa masi pichu chay runa masi chanta ñuqa Tokioman wajarqani pastor Tokiomanta chaypi qallarisaspa 60 watata Shishupi paypi karqa uj inmobiliaria pitaq chay mana kanchu chay wawqi masi nispa imarayku pay pastor kaspa manachu kan runa masi Tokiopi qan waturiy kancha nispa payqa mask'asqa mask'asqa nispa ima jinapi pay imata tarirqa ah chaypi uj panayninchis kasqa kay panayri chay inmobiliariapi kasasqa jinamanta yanaparqa 3 killapi uj llank'aykunasta chay ratopi uj chay panayninchisqa pastor Uxupar y chaypi inmobiliariamanta chay runaqa chay t'ukuyniyuq kasarqa jinamanta chay director ayuntamientomanta willasawarqa kayqa Dios nichus jina ruwanman karqa chayqa ñuqa sumajmanta parlariwan manchay k'achapuni karqa. Ñuqari mana yacharqanichu imaynatachus yachayta kayta pero chay director yacharqa chanta directorwan parlarqa jinamanta chay panayninchis rerqa inmobiliariaman chaypi trabajoswan yanapawarqayku chantapis dueñota nerqa chay inmobiliariamanta pastor Uxupar Diosninchis ah Dios qan kawsasqa kawsayniyuq kanki ñuqa Diospi creespa kapuwarqa ch'ampasniy llakiykunasniy chantapis karqa runas rimaj contraypi mana allin kajkunapis karqa pero ñuqa chayta allinyachiy munayman karqa chayqa mana jayk'aqpis ah mana juchaychu nispa mana jayk'aqpis ripuni chaymanta nispa jinamanta Diosqa manchay k'achatapuni Dios ñuqanchispi kawsasqa kawsarispa payqa llank'arin chayrayku ñuqaqa ñuqa creeni chay Diospi chantapis kay feyninchisman kay feyniyman jina kay fe kapuwan Diosqa llank'arisan chayta qhawariy atini. Kunan kuti Mongoliaman rini manchay k'achatapuni chaypi chay chhika runa allin kajkuna saludaj chimparimuwanku ñuqa ni imapis kanichu chantapis parlariku imaynatachus taller intelectualmanta runaykuta chayta ñuqayku rimariyku chaypiri chay may hotelpichu kasarqayku chayman chayman jamurqanku 300manta astawan runas chayqa mana creenapaq jina karqa conductora coro graciasmanta pianista, violinista ima y tukuy runaswan takispa paykunallata kachamusqanku. Uj científico qhawarisqa Mongoliata Mongolia chay Mongoliaqa chay saphimanta kanchis nin paykuna coreanosman rikch'akunku. Chay coro rerqa. Chantapis takirisqanku Mongoliaj rimayninpi. Y runasri manchay k'achata chayta qhawarisqanku chantapis cheqatapuni piano paykuna chaypipuni qhawarisqanku uyarisqanku mana jayk'apis kawsayninpi paykuna qhawarisqankuchu cheqatapuni Diosqa rirqayku caballoman wicharinaykupaq warmitaq ama wichariychu nispa niwarqa pero kay ocasionpiri ñuqa rispa niwarqanku chayman montaykunaypaq paykunataq hap'isqanku chay caballoq cuerdanta jinamanta ñuqa caballoman wicharirqani. Uj semanapi chaqatapuni wicharisaq chayqa allinyamancha ñuqa kayta munarqani uj semanata caballowan chaqatapuni manchay kusisqa kasharqani ashkhas uyarinku kay evangeliota manchay kusisqa kasharqanku kunan qhipata risaq chayqa munayman kay pastores rinankuta uj killallatapis saqaypi tiyaqankunankuta chantapis ashkha runas chayamunankuta kay salvacionta hap'inankupaq kay taller intelectomanta chantapis universidadesman rirqani chay charla del intelectota ruwanaykupaq ñuqanchis ukhupi kawsaypi kaspa llank'arin. Chaqatapuni mana ñuqanchis llank'arinchikchu ñawintapis kicharisun mana qhawarinchikchu ningrisninta uqharinqa chaypis mana Diosninchispaq rimayninta uqhariyta atisunmanchu pero kay Diosta qhawarinchik Bibliapi chayqa haqay promesata qhawariyatinchis Allamanta kaspa hina ñuqanchikri khuska kaypi chaqatapuni nisan kayqa k'ullku nispa hina kaspa iglesia estrechuña ruwakun haku cordaman maderata k'uturiq hinamanta sayarichisun salón cultupaq nispa runasqa rinku Jordanman chantapis qallarinku sayarichiyta maderawan chantapis kunan Diospaq discipulosnin manacha paykuna yachankumanchu hacha apaykachayta hachata apaykachaspa suerte mana urmasqan pampaman hinapipis Dios yanapancha kay runa kay hachata chinkachiqqa kunan Señor imata ruwasaq mañasqalla karqa yanapawaya nispa mañakurqa chaypitaqri Eliseoqa Eliseo llank'arin chayqa hacha tatanpaq hachan karqa chayqa tuyturisarqa yaku patapi chayqa hinachu kaman ari Diosqa pero chay patapi Jesuspaq palabran tarinku wakin kuti hacha urman chay hacha tuyturinqa mana hinalla kaspa hinan pero Dios llank'arin chayqa hayk'a kutitapis chayta qhawariyatsun mana hayk'aq ñuqa qhawanichu hacha tuyturinanta kawsayniypi chay aychanchispaq mana hinalla kaspa hinan pero qhawarini Dios ruwasqanta kaymanta ñawpaqman chay Diosninchis ñuqa Dios qhawarini imatachus ñuqanchispi llank'arinanta chayrayku manchay gracias quni mana chayta qhawariyta qankuna atiwaqchischu kunan wawqimasis mana qankuna iglesiaman hamuqllachu kaychis mana chayqa Dioswan khuska ñuqa suyakuni qankuna runasman willarinaykichista kay palabrata Bibliata ñawirispa y kaypi sumaqmantapuni kasan Jehovaq palabranpi. T'ukuyniyki t'ukuyneyqa ujina t'ukuyniykiman ñanniypis waj ñan ñanniykimanta nispa. Diospaj palabranqa ujinataj t'ukuyninchisman puriyninchisman. Pero Tata Diospaj palabranqa cheqapuni kasan. Pero kay palabraman jina ñuqanchis puririsun chayqa Diospaj jatun atiynin qhawariq chayqa mana qhawariy atinanchista qhawarisun askha kutita. Ñawpaqtaña kayqa kasqa uj wasipi tardekama chaypi predicasqayku, chaypi qhipakusqayku, puñuq puñuytapis munarqayku. Chaymanta ñuqa bañoman rirqani chakisniyta picharikunaypaq, chaypitaq zapatuyta urqurqani, chakisniyman mayllakurqani, pero mediasniy yana kasarqa. Chaypi cuenta qukurqani zapatuy urapi uj jusk'u kasqa, chayniqta yaykumusqa chay yanaqa. Ñuqataq mañakurqani, Señor zapatituta quwaya nispa. Chaypi uj wawqi masi karqa Añombe sutiyuq, ñuqa qhuchanpi tiyasaqtiy kay maqt'aqa salvacionta taripasqa. Chaymanta payqa cuartelman ripurqa y uj p'unchayri payqa apachimuwasqa. Paypata uj zapatun kasqa, pero cuartelpi payman waj zapatuta qusqanku, paytaq ñuqamanta yuyarikusqa y chaymantataq apachimuwasqa. Pastor, mana yachanichu chakiykij tamañunta, mana yachanichu kay qampaq cabal kanantachu, pero munayman sinchita cabal kananta. Ñuqa hina karpa kicharirqani, ñawirirqani kartata chantari, zapatusta urqhurqani, urqhuytawan churakuni. Imarayku hina ruwarqani? Kay wawqi masi mana riqsirqachu chakiypaq ima tamaño kasqanta, pero oracionniyta Dios uyarichispa mana quererqanichu chakiypaq tamañituta apachimunawanta, pero chay zapatos chakiypaq cabalito karqa. Chay ratupi niraq casarasaqtiy ñuqa maqt'allaraq karqani, chaypi rirqani suerayta qhawariq, sueraytaqri ñuqa uqhariq kani iglesiamanta imastapis mana llank'aynay karqachu y llakikuq kani mana llarqhaypi kananpaq warmi. Kunan imanata tiyasaq Dioswan tiyani, Diosnaqta tiyani. Sueraytaq niwarqa, kunan qan sapayki kasanki nispa. Askhach virarinqa wawariy chayqa imatas ruwanki nispa niwarqa. Ñuqataq jinamanta suerayta waturikurqani. Dios yachan hayk'a chakisnichus kasqanta, hayk'a makisniwanchus. Ñuqa camisanaqta orani chayqa Dios camisata quwan. Chantapis orani chakisniypaq makisniypaq mana imatapis orachiwanchu. Chayrayku Tata Dios quwasun 8 pares 4 chakiyuq, 5 chakiyuq kama phisqantin chakispaq quwanman Dios. Chaypi ñuqa examenta aprobarqani casaranaypaq. Ñawpaqta Degopi tiyaq kayku, año nuevopi tukuy qullqi tukukapurqa. Haku puñukampunachis nispa. Chay p'unchaypiri Degopi tukuy p'unchaynintin ñuqa evangelizarqani, mana mikhuna karqachu, chantapis suegray hamurqa hina llarqhaypi kasarqanki. Hinamanta timbreta tocarimurqanku, uj panayninchis karqa, iglesiaman payqa hamusqa, payqa maestra hina llank'aq. Y ñuqaypi mana p'achawan chaypi puñuq kayku chantaqa warmi vistikuspa y wataqmanta timbreta tocarimullarqataq, chaymanta ashkha ratuta pasarqanku. Chay panayninchisqa 10,000 wonesta apamusqa, chaypi sueray chayta qhawaspa waqarqa. Kay panayninchisqa universidad niqta tukuypis risqanku qusankuq wasinkuman, paytaq mana riyatsqachu. Kunan payqa nisqa kunan ch'isi tukuy imata wakichispa. Payqa oray munarqa, pero jinapis chay qolqeta pastor Uqsuparman apaspa ñuqa sumajta yachani ñanta q'aya apasaj nispa, jinata ñuqayku cheqatapuni manchay orarqayku, jinata chay sobreta churaspa chayqa pasaporqa. Uj wawqe masi iglesiamanta pasarqa pastor Uqsupari, Uqsupartaj payman yachacherqa. Payqa 10,000 billeteta ruwarqa, chay sumajpuni karqa, mana jayk'aj chayta qonqoyta atisajchu. Warmiqa mikhuj mikhuj almacenpi kasqanta imasmatapis, pero ñuqa ma kunankama qonqay atinichu, suerayta waqayta qallarerqa. Diosninchikri, Diosninchisqa tatanchis. Ima interferenciarapis mana kananchu tiyan Dioswan kananchispaj, chayrayku Diosta sirvikunanchis tiyan y Diospuni cheqatapuni atinman ruwayta obrata. Mayqenpis llakiyniykis kachun, Dios yanapasonqachis y bendición chawpipiri Dios qankunata apaykachasonqachis. Pachi.